Mwaswabwanyi amala kwina kulikonse muli bwanji MK kuchokera movie ucha wa chilungamo mwaswabwanyi. Malawi tiyambe kupeka ulemu wa Sairuti kwa right honorable Atupele Muhoozi kamba kuti iwowa dziko lonse lapasi laawona kuti awa ali ndi kuthekera kokhala mtsogoleri amene siwoponderesa choyamba. Chachiwiri ndi mtsogoleri amene angathe kutukula china chilichonse mu dziko, mtsogoleri amene mabizinesi akwaziwa bwino kuti nangati kuli kaswiri amene ndi wa business mwa anthu 100 mwa Atupele Muhoozi ali muti mmenemo. Mwaiona imeneyo ndiye pokhapo tikuyenera kunena kuti congratulations boss, bwana wathu Atupele Muhoozi, Mulungu akusogolereni kuti pamene mwafika apa bwanapa musabwerere mbuyo, ndipo inuyo muonese chilungamo chanu, ndipo chilungamo chanu musapange kuti achione munthu koma achione Mulungu, chifukwa Mulungu ndi amene akupanga izi kumakanga tikutinso pano akuayika anthu poyera amene amati mwa inu mulibe usogoleri. Uyuyu ndi Mulungu, ntchito ya Mulungu ine ndi yomwe ndimadziwa ine akati Mulungu ndi ntchito yake iti imene yayambikayi. Mwaiona imeneyo. Ife ku Malawi tikati munthu amene alibe usogoleri timanena Atupele Muhoozi, amene ali ndi usogoleri timanena anthu amene ali akuba. Mwaiona. Sono azungu anakhala pasi ndikuona mzimu wa Mulungu utamenya azungu ndikuti komatu komwe akuchokera munthuyi, dziko lomwe akuchokera iyeyi ndi lotsaukitsitsa pa dziko lonse lapansi, kupezeka kuti lilolo lili namba 3. Koma kumeneko kuli munthu amene angati kulitukula dziko limeneli ndi kulichosa pa namba 3 kusauka ndi kukakhala mwina pa namba 4 kulemera dziko lonse lapansi. Mwaiona imeneyo. Azungutu amenewo amene alibe jealous, azungu amuona munthu uja kumene kuja kuti yes dzikoli ndi losaukitsitsa likumvetsa chisoni, koma eti kumeneko kuli munthu amene iyeyo akhoza kulipanga dzikoli nambala yomwe ili kotsaukitsitsaku ndi kutembenuka namba yomweyi ndi kukakhala kolemerako. Amene ndi bwana Atupele Muhoozi. Mwaiona imeneyo. Uyutu ndi Mulungu kupanga expose anthu amene iwowo ndayi zonse amadalira mabodza, akati anyoza munthu ndiye kuti akhale Atupele Muhoozi. Atupele Atupele kungokhuta basi mokhutira mwake mwa Atupele basi. Mwaiona imeneyo. Ndine MK ndili pano ndifuna kugabadula mamina amene akusokoneza mitu ya anthu ku dziko la Malawi. Pano ndikugabadulani ngakhale anthu amene mmati inu mamenyera maufulu lero, chifukwa inu mukanakhala omenyera maufulu lero bwezi tikunena kuti inuyo akalindo mwayankhula nkhani ya Atupele Muhoozi, antanyiwa mwayankhula nkhani ya Atupele Muhoozi, iwe abakili ndiye sitima kuchula ifo choti iwe siumaoneka. Enafe ndi anthu timazichula zina lathu komanso tikuziwa kuti tili ndi kwathu, inu kwanu mulibe komanso simumaoneka. We don't talk about you. Wabakili TV. Koma amene akumvetsa chisoni ndi akalindo antanyiwa mangochi ndi uja wopanga wokhanga ti wouma pathupi uja akuti kaya pastor chani uko akuziwa yekha. Mwaiona imeneyo. Inuyo anthu inuyo mukanakhala kuti muli ndi mizimu yomwe imasogoleredwa ndi Mulungu, lero mayenera kubwera ndi maaudio okhwima kukakamba nkhani ya right honorable Atupele Muhoozi. Koma eti inu mwangokhala chete mawa muyambe kulongosola bone kalindo zosadziwika zazi. Ndiye pali Amalawi ena ngati samumva boni kalindo iwo tsiku limenelo data amayenera akangongole kuti amvere za mamina. Mwaiona. Ena akuti nkhanga zawona zoti iwo aja amangwanamisa ayisaziwa. Ife ndi movie wa chilungamo tikati chilungamo ndiye kuti chili kuno timangogabadula mamina awo ndi kuchosa kukwesera uko. Mwaiona imeneyo.
ntchito ya ife ndikukusukutani inuyo, ndikukuchapani, ndikuchosa ubongowo ndikuuchapachapa kuti mamina achoke angosala ubongo ukauka upanda magazi. Maiona ndiye ife amenewo. President watu wa muvi wa Chilungamo ndi Right Honorable Matemba, Osman Matemba, amene yoyo ndiye na nyonyo wa muvi wa Chilungamo. Kuteroko ife tikamayankhula pano zomwe timayankhula pano zochokera ku muvi wa Chilungamo, ndipo Chilungamocho ndi chomwe timagabadula pakadali pano. Kuteroko chaka chino apa azungu atipasa poyambira kale, tinali napo kale pena, koma apa ndiye kuti atipasa mangolomera, ndipo azungu awa Mulungu azadalitsa, ndipo tikugabadulani muona chaka chino. Inu simunazolowera kuti mukayankhula bodza latupere muluzi ndiye kuti mudyepo. Chaka chino mudya, ndipo ndalama zimene musanza muona. Ulendo wake ndi uno. Ine MK ndili pano, ndipo sindabwere mocheza inu tikumana. Ndipo kungosendera ku 2030 ndayi ya mavoti, ife amuvi wa Chilungamo tili kumene kukatetesa mavoti atu a UDF. Muone inu chaka chino kuti muba 2030 muzaba mwacho. Ife tilipo mpacha. Chifukwa kunena muona mtima, munthu uja amene amakondedwera, iye uja amavoteredwa. Koma anthu oyipa mitima amene iwowo amangobisalira kumene kujako ndi cholinga choti iwowo kumati ndi a UDF. Aufuna alandile ndrama kwa anthu oyipa mitima ngati amene wa DPP. Ndiye ife tikunenesa kuti 2030 we are coming there to protect Honorable Tupe Muluzi and protect our votes. Maiona imeneyo. Siti kubwereraso mbuyo, ndipo siti kugawa maswiti. Ulendo uno tikugabadula ni muonaso. Mamina anuwo mupyapyara nawo muonaso. Ndikuuzeni pano poyera. Ine MK sindimanyengerera kuyankhula. Amunya nane mmapanga maprogramu anu lero mukuti mwayamba ndi kuchemerera kwafuna mafuno abwino a president Atupe Muluzi simunalakwisa. Pamene inu ndine tikusembana ndiponena kuti Atupe Muluzi kusankhidwa komwe asankhidwa kuja asankhidwa ifo cha business, ndi akuyenera kusiya ndale azikapanga business. Are you serious? Inu kalata ije ndiye mwayiwona imene yachita kusankha kuti munthu amene ali ndi kuthekera kwa usogoleri, munthu amene ali ndi ukaswiri wa business, munthu amene ali ndi ukaswiri wokhala bwino ndi anthu mozichepesa ndi kagwiridwe ka ntchito yabwino. Inu mukunifuna mutiuze kuti amene sakuyenera kukhala president koma Peter Mutharika? Mpakana inu ntitu mantha kutha ndikunena kuti za ndale zimwasirira uchena ankulukuta moyo. Inu ankulukuta moyo ndale akapangira kuti? Ankulukuta moyo zoti ndale aphunzira ndi Atupe Muluzi simukuziwa? Ankulukuta moyo uwo anangochoka uko atataita kubwera ku Malawi aphunzira ndale ndi Right Honorable Atupe Muluzi simukuziwa? Kodi kuti asangidwe maunduna mpaka na 6 musogoleri wa ujeni wa Peter Mutharika, chifukwa chake machiziwa mesa amaphunzira usogoleri. Mesa cha Peter Mutharika amaphunzira usogoleri kwa Atupe Muluzi simumaziwa? Kodi mmangomva kuti akati profesa mmati samaphunziraso? Pali zina atu profesa wa iwo aja sikuti ndi ndalezi iyayi, pali zomwe anaphunzira iwo za lo chanchani uko, koma kubwera pa ground pata pa etu. Ankulukuta moyo tuwo amaziwa kuti ine teacher wanga pa politics ndi tati wa ujeni wa democracy. Tati wa democracy ku Malawi ndi Dr. Bakili Muluzi. Dr. Bakili Muluzi chipewa anavula kale kuvulira mwanayi chifukwa choti akuziwa kuti wokutha ntchito yamayiziwa. So pano atakumana ndi ankulukuta moyo anaona kuti mwanayi ndi teacher, chifukwa chake samamusiya. Ulendo unoto amusiya ifo cha ujeni mkwizi za inu anyamata inu. Osati ankulukuta moyo munthu uja sakumufuna mmene ziko muuvutikirira naloli. Inu amunya nani mukayankhule kuti musiye ndale, inu asiye ndale nyamata amene amanena kuti inuyo mumaziwa ndale mauti amakupwetekesani ma business anu azingotsika.
mukuziwa kuti business yatu pe muluzi inayamba liti inoyi mmaziwa basi kungokhuta mbwanda uko basi zoyankhula pwe bora mupange audio basi mangokhakamizika mupole moto ino pamunya nani. Ndiye ineyo nkhani yomwe ilipo pano ndikupempha mabungwe amene iwowo amayankhulira amalawi komanso amakonda dziko la Malawi, tiyeni nthawi yakwana tizuke tonse tiyankhule za ulemu womwe alandira right honorable Atupele Munusi kuchokera pa dziko lonse lapansi. Ndizosowa sizinachitika mu mbiri ya dziko la Malawi. Mamwambo ngati awa machitika koma ifo choti samapanga point our country. That's why ifeyo sitinali involved. Pano zinthu zatigwera. Africa last year inapeza bwana wa kukulupilika usogoleri kutani china chilichonse kumapezeka kuti kwa bwana wa chimatheka ndithu sanabwere anthu ndikulengetsetsa zimene zifukwa cha chisankho chija. Lero chisankho palibe, tiyeni tiyime tiyankhule za Atupele Munusi cholinga choti mwana wamkulu ngalamba ina iliyonse iziwe kuti Atupele who is Atupele Munusi. Mwaiona imeneyo ifeyo tikanakhala kuti tilibe jealous timayenera tonse kuyima pamodzi ndipo timayenera kungomuchosa pita mutalika ndikutenga president ndikuyika. We don't want to waste our time. Mwaiona imeneyo koma ena akadali kwa kulongosola sopano za mtundu wawo malo molongosola za future ya dziko la Malawi. Ine MKS ndimapanga pano za mitundu. Ine MKS muzandimva ndikulongosola za zipembeso pano. Ayi ndimadziwa kuti kaya iwe ndi Mkristu, kaya ndiwe Msilamu, kaya ndiwe Mchewa, kaya ndiwe Mtumbuka, kaya ndiwe Muyawo, iwe Mulumwe, kaya ndiwe Mtani, ndiwe Mmalawi. Ine chokhacho chongoti Mmalawi ndi chomwe ndimabwera kudzayimilira pano ndikuyankhula ndi Mmalawi iyo ndikumuonesa njira yeniyeni yolondola ndiyenda Atupele Munusi basi. Mwaiona imeneyo mukabwera pamenepo ena ndiye muzi ayamba akupanga kampeni kampeni anadusa yakutani inu musiya zabwino izi zomwe zikuyankhulidwa ndi dziko lakunja muzisiya zonsezi muzilongosola zokhuta mbwanda zanuzo. Munali ndine Mr. MK kuchokera muvi uja wa Chilungamo Makoma nonse zikomo kwambiri.